Aba nibagira ngu nikirungi okwijuka ahi waarabire kandi nikyo kibagarwize enyima okureeba eishomero eryabakozire eki bari obwahati. Turi eki turi ahabw'obwegyese obu twayihire aha. Abantu abaingi tibakukira kureeba aga amashomero aga purayimari nk'ag'amaani haza foundation y'obwegyese yoona neeruga aha rurengo rwa purayimari. N'okwongyera mobilization tukareeba ngu enrollment y'abaana aba yaakanya kandi yayeyongyera ahabw'okuba obwire obwitu omu P7 tukaba tuba turimu abaana nka 50 kwonka hatiiya currently Turi omu baana 100 and plus. Abeegi ababaire nibahuumura basibiirwe entanda. Mwaza omu kihuumuro, nooshusha n'okushoma omu kihuumuro hati tukwakireho etambu egi bakwihireho, mwaza okwe. Mwegyendesereze okukwata emyani y'abaki? Y'abandi mbaza kubateera emwe mbakyenda. Muze omu ka yaanyu, mukore emirimo y'omu ka yaanyu, ebyatsigara mugire bita? Omu Kangyereza nibakyeta unnecessary visits. Ahu waabona hoona oriho nootaayaaya. Oruga aha ahi bataakutuma otagira ki? Okora twakyenga ekyo. Mukuru w'eishomero eri asiimire abaashomiireyo ahabw'entebeekanisa egi. Ba OBs, Ni kirungi ku okushomera aha mwanya waagarukayo okagwijuka ahabw'okuba nigwo gukuba gukozire eky'okuba ori. Mbwenu n'abaana abarikuba bari enyima nabo nibabaasa kugira oku baakureeberaho nooba ori etaara yaabo. Gashakwa Michael atwakiire.